Igitondo cyiza, igitondo cy'umugisha. Nshuti bakunzi ibakundwa umuryango mugari Rwanda Media Group Please nongeye kubasuza, nongeye kubaha ikaze mu bice bigiye bitandukanye mugiye muherereyemo, abatara mu muherere mu gihugu cy'u Rwanda, Uganda, Burundi byimazeyo, abatara mu muherere mu Kirundo, abatara mu muherere Cibitoki, nongeye kubasuza, nongeye kubabwira ati bikwaye, abatara mu muherere Congo Brazzaville, RDC, Tanzania, reka nongere mbabwira ati habari za subuhi, habari za masiku ndugu zetu, tuko pamoja. Abatara mu muherere United Kingdom ndetse Leta Zunze Ubumwe za Amerika, namwe simbi bagiwe nyamuna, nongeye kubaterera yambo, nongeye kubabwira ati amahoro y'Imana n'imigisha nibikomeze akubana namwe. Turi kuwa gatanu wa tariki 13 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2025. Ni itariki y'amakuru akomeye cyane, ni itariki y'amakuru menshi cyane tujye kugenda tugarukaho. Muraza kunyemerera duhere ku makuru akomeye cyane, abarwanyi batwirwanaho ndetse n'inyeshyamba za Red Tabara zirwanya leta y'u Burundi, akumanyanga akomeye cyane zakoresheje kugira ngo zinjire Uvira, byaje kuyibera ibisusa. Turagenda tubigarukaho gatanu ku kandi kabisa nyamuna. Turaza kunyarukira mu gace ka Kavumu, aho biri kuvuga ko ingabo za guverinoma y'u Burundi zamaze kwinjira muri axe z'urugamba muri aka gace ka Kavumu, kandi muze kunyemerera tuze gufungira inkuru yacu muri Kivu y'Amajyaruguru ku nkuru ya Bintou Keita yamaze kugenda itangazwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye. Bintou Keita kuki yaje mu mujyi wa Goma ubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasohoye itangazo ko M23 igomba guhagarika imirwano mu minsi itarenze 3. Kuki Bintou Keita aje mu gihe uyu Bintou Keita ari umwe mu bayobozi ba MONUSCO kabisa? Rero nuko tubugende turebera hamwe ibimuzanye muri rusange. Ngwaye ikaze kandi uze kunyemerera atunyarukire ku makamyo. Amakamyo 8 nari mvuye mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo nayavuzeho, yinjiye mu gace ka Kamanyora y'inyeshyamba za M23. Izi kamyo zamanutse mu biki? Ese byagenze bite kugira ngo zimanuke muri aka gace ka Kamanyora? Nguhaye ikaze nyamuna, nguhaye ikaze. Ni David mwenye kitu muri izi mikoro muri iki gitondo, igitondo cyo kwimatatura, igitondo cyo gukura ivumbi ku makuru aba yaraye avugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ndetse namwe mu bice bigiye bitandukanye bigiye biherereye impande n'impande. Ariko nyamuna hari amakuru tutigeze dutambutsa kuri iki kinyamakuru bitewe yuko muri iyi minsi turi gukora ibiganiro rwose bicya mutwihangana, ariko tuzatugerageza yose tugende tuyakubiramo. Ku munsi w'ejo wa tariki 12 mu gace ka Rucuro hiriwe imirwano ikomeye cyane. Ni imirwano yahuje inyeshyamba za M23 ndetse n'igisirikare cya Wazalendo VDP ndetse n'igisirikare cya Wazalendo CMC mu gace ka Rucuro mu bwami bwa Bwito ndetse muri groupement ya Tongo. Nuko rero habaye ibikomeye cyane. M23 byayibanye ibisusa mu buryo bukomeye cyane, aho ikibuga cya Kiwanja cyarashwemo bombe zikomeye cyane, inyeshyamba za M23 zikagwa imishwaro rwose impande n'impande. Ubwo imirwano yimukiye muri kilometero 15 uvuye ku kigo cya Kiwanja, biravugwa yuko rero M23 yamaze gukurwa mu bice bigiye bitandukanye muri aka gace ka territoire ya Rucuro. Nabyo turagenda tubigarukaho gatanu ku kandi biravugwa ko abarwanyi ba M23 bamaze gufata inzira yerekeza kuri Lake Edouard, umupaka uhuza RDC n'igihugu cya Uganda. Byose tujye kugenda tubirebera hamwe, nubwo dufite iminota mike muranyihanganira tugenda tuyanyuramo twihuse cyane. Ni David mwenye kitu, ndagira ngo uzamure subscribe yawe, ndagira ngo ukore kuri like agapfunsi kareba mu kirere kugira ngo ubuze kubasha gusangiza iyi nkuru abandi. Yukoze kuri kare agapfunsi kareba mu kirere bayida ubafashije nawe kuza kubona iki kiganiro, ndetse ukomantinge dukomeze kugenda tubana, washyiramo agatima, washyiramo idarapo rwose birahagije. Ako uri bushyira muri comment kose turagashima kandi mbaye ngushimiye kuko uri buze kubikora. Atwihuse cyane, reka duhere kuri operation ikomeye cyane igisirikare ikingabo z'abarundi cyaje kugaragaza mu gace ka Uvira. Abarwanyi batwirwaneho ndetse n'inyeshyamba za Red Tabara bongeye kwiga amayera akomeye cyane yo kwinjiza abasirikare mu gace ka Uvira, nyamara nuko byaje kubabyarira ibisusa ubwo bageragezaga kwinjira muri aka gace ka Uvira. Rero byagenze gute? Nuko rwose aba barwanyi batwirwaneho ndetse na Red Tabara bambaye imyenda y'igipolisi cya RDC, imyenda y'igipolisi, impuzankano y'igipolisi cya RDC, binjira amakamyo abiri
binjira Uvira. Rero bakimara kwinjira Uvira baje kugwa muri koalisiyo ikomeye cyane y'igisirikare cya guverinoma y'u Burundi. Ati muri bande murajyahe muragenzwa n'iki? Aba batwirwano ndetse n'abaredi tabara barisobanura ati abapolisi ba RDC ingabo z'abarundi zitanga raporo ati abo ntago tubazi. Igisirikare cya guverinoma ya RDC gitanga raporo ati abo nitubazi nitwabohereje. Gikomeza gukora ubutasi bukomeye cyane. Iki gisirikare cya guverinoma y'u Burundi cyaje kuvumbura ko ari abasirikare batwirwaneho ndetse n'inyeshyamba za Red Tabara, aho bano basirikare baje kuvuga ko ngo bari baturutse mu gace ka Minembwe berekeje hano muri Uvira. Ukahita wibaza ati ese ibyago AFCM Ventura n'abarwanyi batwirwaneho ndetse na Red Tabara bahuye nabyo muri ibi bice bya Uvira ntabwo baranyurwa? Nibikomeza kugenda bigarukaho, nibikomeza kugenda biganirwaho. Ese amakamyo abiri yari guhindura iki mu mujyi wa Uvira? Rero aba bose baje kwita abatabwa muri matewe kwa rwose, aho igisirikare cya guverinoma y'u Burundi cyaje kwita kibafata rwose kibasanganiza yombi. Kiravuga ati nimwe mboga zigabuye rwose, nimwe mboga zizanye, amuze rwose namwe tubashyire mu bandi. Ngaye nguko rero ni bamwe mu basirikare bafashwe b'igisirikare cya twirwaneho ndetse n'aba abarwanyi ba Redi Itabara, inyeshyamba zirwanya leta y'u Burundi. Ngaye nguko rero katunyarukire mu gace ka Kavumu. Nuko amakuru yamaze gutangazwa ko ingabo za guverinoma y'u Burundi nyuma yuko zicunze umutekano mu buryo bukomeye cyane umujyi wa Uvira ndetse n'inyengero z'uyu mujyi wa Uvira, nuko izi ingabo za guverinoma y'u Burundi zongeye gutanga umusada ukomeye cyane, umusada wakasamutwe mu gace ka Kavumu, aho izi ngabo za guverinoma y'u Burundi zasanze koalisiyo ya Wazalendo mu gace ka Kavumu guhashya ndetse no kurimbura abarwanyi ba 23 bahereye muri aka gace ka Kavumu. Izi ni izindi ngufu igisirikare cya Wazalendo VDP cyamaze kunguka kandi zigiye kwifashishwa. Ibi ngibi rero kayitubihuza nubwo Wazalendo yatangazaga mu minsi yatambutse ati abaturage muhereye Kavumu, muhereye mu nyengero za Bukavu mwe mwimuka. Rero kayitubona ko ibi Wazalendo VDP ndetse n'igisirikare cy'abarundi bari barateguye ibintu bikomeye cyane. Ubona ko mu minsi iri imbere iyi Kavumu dushobora kumva yamaze kwigarurirwa n'izi ngabo z'abarundi n'ingabo za Wazalendo VDP. Reka tunyarukire rero mu gace ka Kamanyora. Aka ni agace karimo abarwanyi ba AFCM Ventura. Rero amwe mu makuru atugezeho tugomba kubagezaho nuko aba barwanyi ba AFCM Ventura amakamyo agera ku 8 yerekeje muri aka gace ka Kamanyora. Aya makamyo rero abikaba byavugwaga yuko yaturutse mu gace ka Kavumu, yamaze kwinjira mu gace ka Kamanyora. Rero ukahita wibaza aya makamyo 8 cyo yaba agiye gukora Kamanyora. Ese bigiye kugenda bite kuri aya makamyo 8 ko twumvisha amakamyo 17 yamanutse, amakamyo 10 yamanutse, ntihagire nimwe izamuka? Aya makamyo 8 yo agiye gukora iki Kamanyora? Wasanga nabo rero bagiye gutera ikirenge mu cyabagenzi babo barasiwe mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo abagerageza kwigarura umujyi wa Uvira. Turagenda twumva uko biri buze kuba byagenda, turagenda tuyabakurikiranira aya makuru gatanu ku kandi turagenda tuyabagezaho uko biri bugende abidushobokera. Reka tunyarukire mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru hazwi nk'umujyi wa Goma. Umwe mu ba diplomate uhagarariye umuryango wa MONUSCO Bintou Keita yamaze kwinjira mu mujyi wa Goma, aho uyu Bintou Keita ubwo yinjiraga mu mujyi wa Goma yatangaje ati AFCM Ventura, inyeshyamba zikora mu burasirazuba bwa RDC zingo zikorana n'igisirikare cy'u Rwanda, Uganda ndetse Kenya, Sudani n'ibindi bihugu bigera kuri 12. Ibyo ni byatangajwe na Bintou Keita ati ku itariki 16 birashimishije ko aba basirikare nta numwe uzaba uri kubarizwa hano mu mujyi wa Goma. Ibi rero ukahita ubihuza n'ibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangaje, ukabona ko AFCM Ventura ishobora kuba ibyayo bigiye kuba byarangira mu burasirazuba bwa RDC, ndetse ukahita ubihuza amagingo ya n'urugamba AFCM Ventura iri kurwana. Ukahita ubona ko AFCM Ventura ishobora kuba iri gushaka inzira izahungiramo icamo. Simvuze ko iri buze guhunga yinjira za Rucuro cyangwa muri Uganda, ntago mbize, ariko uri kubona ko AFCM Ventura kuva Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatanga iminsi 3 ubona ko AFCM Ventura hacitsemo igikuba muri rusange. Gusa amwe makuru yagiye atugeraho nuko ngo iyi AFCM Ventura nubwo yarangira hamaze kwaduka ikindi gisirikare gishyashya cya Joseph Kabila cyitwa AFCC. Iki gisirikare cyiswe
AFCC kigomba gukorana ngo n'uyu mugabo Joseph Kabila wahoze ari perezida w'igihugu cya RDC. Rero ukahita wibaza ati ese igisirikare cya M23 kirarangiye, hagiyeho iki gishyashya? Nibikomeje kugenda rero bigarukwaho, nibikomeje kugenda biganirwaho. Ubwo twari dukomeje kuri Bintou Keita wamaze kwinjira mu mujyi wa Goma kandi wamaze gutangaza byinshi cyane, aho biri kuvugwa ko hiteguwe n'inama ku itariki 27 hagati y'inyeshyamba za M23 ndetse n'ubutegetsi bwa RDC ndetse n'imiryango igiye itandukanye. Rero iyi nama ikaba izaba yitabiriwe na Bintou Keita ndetse n'umuryango wa MONUSCO. Ukabona ko ngo rero MONUSCO ifite raporo z'ibikorwa byakozwe na M23 igomba kuzatanga muri iyo nama izaba ku itariki 27 z'ukwezi kwa gatandatu. Ni byinshi bikomeje kugenda bigarukaho, ni byinshi bikomeje kugenda bitangazwa, natwe tukavuga ati tugende tubigarukaho murushe kugenda amusobanukirwa byinshi bikomeje kugenda bitangazwa. Abasirikare ba SADC bamaze kuva mu burasirazuba bwa RDC byimaze mu mujyi wa Goma nkuko amakuru abitangaza. Gusa nuko ibihugu byakiriye aba basirikare ba SADC byamaze kunenga byimazeyo igihugu cy'u Rwanda ngo ku giciro cy'itike igihugu cy'u Rwanda cyakoresheje. Ngo rero ngo iki gihugu cy'u Rwanda nuko ngo cyabahenze mu bijyanye n'itike yabakuye Goma. Rwose aba basirikare ba SADC aho ibi bihugu byagiye abinenga byimazeyo igihugu cy'u Rwanda kuba cyarakoze ibi bikorwa byo kuriza itike kuri aba basirikare bavaga mu mujyi wa Goma berekeza mu gihugu cy'u Rwanda ba SADC. Rero bimwe mu byakomeje kugenda bigarukaho, natwe tukavuga ati tugende tubigarukaho murusha kugenda musobanukirwa byinshi bikomeje kugenda abitangazwa mu bice bigiye bitandukanye. Ni David, ndagira ngo muzamure subscribe zanyu, ndagira ngo umusharinge mu commenting asige dukomeze kugenda atwibanira mu nkuru n'ibiganiro bikomeza kugenda abitambuka no kuri Rwanda Media Group. Please mukomeze kugubwa neza, mukomeze muhaye muronke amakuru nakagaruka, kandi mbifurize uwa gatanu mwiza ku bayisilamu, mbifurize Juma Black, mukomeze akugubwa neza.